Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum billah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda huda Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bisanadi al-muttasil ilal imam an-Nawawi rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumi. Bacaannya apanya? Waan Anasin. Bab napa? Babu qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Wa an Anasin radhiyallahu anhu, daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, annahu bahwasanya Sayyidina Anas marra lewat sidin ala sibyanin atas kanak-kanak, fasallama alaihim maka memberi salam Anas alaihim atas mereka sibyan. Pada Anas ini orang tua lewat sidin di sekumpulan kekanakan, lalu ujar Anas assalamualaikum. Pada orangnya orang tua, sahabat Nabi pulang, orang besar. Sekalinya sidin berdahulu mengucap salam lawan Sayyidina lawan kebubuhan kekanakan. Wa qala, dan berkata Sayyidina Anas, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaf'aluhu memperbuat Nabi hu akan itu taslim ala subyan. Hu ini kembali kepada damir yaf'aluhu, memperbuat akan dia itu kembali damir kepada masdar sallama. Sallama yusallimu tasliman. Jadi hu ini kembali kepada taslim ala subyan. Jadi ujar Anas, Nabi menggawin itu. Jadi buan sahabat itu gawian tuh maniru lawan Nabi, terus maniru lawan Nabi. Itu gawian buan sahabat, napa-napa nang digawi Nabi tirubuhannya. Maka buhan ini melihat lawan Nabi. Jadi ada berpisahan itu lawan Nabi itu. Buhannya kan melihat lawan Nabi. Jadi begitu Nabi wafat, tetap buhannya melihat Nabi. Setiap kali buhannya mengamalkan sunnah, menggawi sunnah, mereka selalu ingat lawan Nabi, terhubung lawan Nabi. Untung benar ben sahabat nih, untung. Fasallama alaihim, maka mengucap salam Sayyidina Anas alaihim atas mereka subyan. Wa qala, dan berkata Sayyidina Anas, kana nabiyyu, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaf'aluhu memperbuat Nabi akan itu taslim. Jadi ini hadis memberi pelajaran kepada kita sunnat mengucap salam atas kanak-kanak. Karena kanak-kanak ini kada berdosa. Apalagi nang belum balik nih tuh. Bahkan dikatakan amun kanak-kanak nang umur 1 tahun, 2 tahun itu bau orang-orang surga pakai itu tuh. Anak-anak
masih umur nang belum sampai setahun, belum punya di bawah umur 3 tahun lah. Anak-anak temennya bawaan guring dah, tetap nyaman dicium. Karena orang-orang surga nih tuh, dan bau orang surga memang seperti itu dikatakan. Menurut orang Tuhan nih bawaan guring, bah, ada kok dicium-cium. Apalagi gigi belum bersikat. Bahkan lihat ya Habib Umar bin Hafid, kalau ada kakanakan yang bersalaman non sidin yang mencium lah. Lihat aja ada anak Habib Umar bin Hafid, daripada mereka tuh menunjukkan cinta lawan kakanakan dah. Nya ada je orang yang ada katuju di kakanakan ada je. Sahabat Nabi melihat Nabi itu menciumi lawan Anas bin lawan Hasan, lawan Sayyidina Husain. Jadi si sahabat ulun Rasulullah puluhan bisi anak, kada denang kayak pian menciumi ke anak. Jadi Nabi napa dayaku amun Allah Ta'ala hendak mencabut rahmat dari hati kalian lagi. Malam yarham la yurham. Siapa kada penyayang la yurham, kada akan disayang. Siapa kada penyayang lawan makhluk Tuhan, maka kada akan mendapatkan kasih sayang Tuhan. Nabi itu sampai Sidhatan berkhutbah, turun datang Sayyidina Hasan, datang Sayyidina Husain, turun Nabi pada mimbar menciumi ke Hasan Husain, hartan sidin di mimbar tuh. Hartan di mimbar Nabi belajaran, datang Hasan Husain, turun Nabi diciumi sidin, geragap sidin dulu hanya naik pulang. Ada orang yang ada katuju di kakanakan. Dan itu memang keadaan nih, memang ada orang-orang yang dicabut Tuhan kasih sayang non kakanakan tuh. Ada orang kawin kada enak benak, bini betianan saraknya, ada nih tuh. Jadi begini bahasa pulang artinya persyaratan kamu ada boleh betianan, aneh kalau lah. Wa anhu, dan daripada Sayyidina Anas, qala berkata Sayyidina Anas, in kanatil amatu min ima'il madinati la ta'khudhu biyadin nabi sallallahu alaihi wasallam fayantaliqu bihi haitsu sya'at. In kanatil amatu, sungguh. Jadi in itu jangan diarti jika, tapi arti sungguh. Apabila sesudah in itu ada lam taukid. Nah, udah segera pinando. Nah, mana lam taukidnya? La ta'khudhu. La ta'khudhu itu ada lam masuk kepada ta'khudhu. Jadi bila ada lam yang masuk kepada kalimat sesudah in, maka in itu maknanya sungguh. Itu in itu mukhaffafah, in mukhaffafah, asal inna, di takhfif dibaca in. Lain in syartiyah nang bimakna jika, lain. In sungguh, kanatil amat, ada seorang budak perempuan. Sungguh adalah seorang budak perempuan. Min ima'il madinati, daripada budak
perempuan kota Madinah, la ta'khudhu, memegang dia, sungguh memegang dia si budak, biyadin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan tangan Nabi. Payantaliqu, maka pergilah si budak, patantaliqu, maka pergilah si budak, bihi dengan Nabi, haitsu sya'at, sekira-kira, sya'at, menghendaki dia budak. Kayak apa tawadunya Nabi? Ini budak perempuan datang, Nabi ada keperluan, ulun Rasulullah ina anak bepandir lampian. Tapi di sini banyak orang. Ayo aja Nabi, kamana ikam? Nah, tangkapnya tangan Nabi, dibawanya Nabi. Nah, kamana nyembuh Nabi tasaraitnya. Nah, ada supan Nabi, ini budak. Ayo, mun kita, Nabi ikam katulahan yang mun dia kok. Oh. Nabi ikam kayak ini ada badab. Aku ini wali. Wah. Ayo wali kah? Ya Rasulullah ya, Nabi malahan pada wali. Datang ada keperluan Nabi, menangkap tangan Nabi. Nah, patan taliqu, maka dia pergi bihi, dengan membawa Nabi, haitsu sya'at, sekir-kiranya hendak. Mananya hendak? Ayo, nang panting si budak tuh nyaman, di mananya hendak bepandir lawan Nabi, mengungkapkan permasalahan. Apalagi amun kita guru lawan murid tuh jangan tapi hendak nang. Oh aku guru, murid mesti napa ujar kok, berarti lanjang. Wah itu paribasanya tuh ada sini. Jangan sakahandak tuh lawan orang. Rasulullah lawan umat, bahkan lawan budak kayak itu sidin. Jadi kisah Heman pandir tentang Nabi ini. Jadi di hadis ini beberapa pelajaran, beberapa faidah yang ditunjukkan oleh sikap Rasulullah tadi. Yang pertama, tawadhu Nabi. Luar biasa Nabi tawadhu. Kadada sidin menganggap diri sidin itu lebih daripada orang, bahkan budak sekalipun. Padahal Nabi itu paling mulia makhluk, itu dipastikan sudah. Tapi dalam merasa sidin, kadada sidin merasa lebih mulia dari makhluk Allah yang lain. Allahumma ja'alni fi ain, Allahumma ja'alni fi aini saghira wa fi a'yunin nasi kabira. Ya Allah, jadikan aku ini pada pandanganku saghira, kecil, hina. Aku seorang memandang diriku ini hina. Tapi wa fi a'yunin nasi kabira, pada pandangan manusia aku ini besar, mulia. Orang memandang kita mulia, tapi kita memandang diri kita hina. Allahumma ja'alni fi aini saghira wa fi a'yunin nas kabira.
Kita ini tak paling kadang-kadang mandang orang hina, mandang seorang mulia. Yang kedua, pelajaran dari hadis itu hirsur rasul ala qadha'i hajatin nas. Betapa inginnya Nabi, betapa bersemangatnya Nabi dalam menunaikan hajat orang. Betapa kepinginnya Nabi atas mengabulkan hajat orang. Ada orang keparlu lawan Nabi. Mana pandir impian Rasulullah ini, tapi di sini kada nyaman banyak orang. Aja Nabi kemana ikam hendak? Tangkapnya Nabi, ditangkapnya tangan Nabi, diaraknya Nabi, dibawanya Nabi, amananya senang. Daripada Nabi itu begitu ingin mengabulkan hajat orang. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa anil Aswad ibni Yazid, daripada Aswad bin Yazid, qala berkata Aswad, su'ilat Aisyah radhiyallahu anha, ditanya akan Aisyah radhiyallahu anha, maka Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasna'u fi baiti, sesuatu yang adalah Nabi memperbuat di rumah Sidin. Artinya ujar Aswad, Sayyidah Aisyah ditakuni orang. Artinya kenapa Nabi itu di rumah? Babacaan hajakah? Baamalan hajakah? Nabi itu orang betakun nih lawan Aisyah. Gawian Nabi di rumah itu kalau kayak kita hajakah? Atau bayangan kita Nabi itu beramal haja di rumah Sidin lawan bini Sidin, berzikir haja, baca Quran haja, betulkah? Atau buan sahabat tuh bayangan buan sahabat nih tetap, bayangan buan sahabat. Qalat berkata Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, ujar Sayyidah Aisyah, kana yakunu fi mihnati ahli, adalah baginda yakun didapat Sidin fi mihnati ahli, pada pekerjaan keluarganya. Mihnah itu pekerjaan artinya. yakni maksud rawi, maksud Aswad bin Yazid dari ucapan Sayyidah Aisyah mihnati ahli itu yakni menghendaki Aswad khidmat ahli, membantu keluarganya. Membantu keluarga. Napa nang pekerjaan di rumah, Nabi itu membantu aja. Nang kawa dibantu Sidin. Sampai Nabi itu menjahit baju Sidin. Akun aja juga bila tak nasi ngeda auran bini aur sin jahit baju sorang, menjahit sandal sorang. Akun aja. Jadi jangan aneh kalau ada kita melihat orang-orang saleh itu menggini lawan bini di rumah. Orang-orang saleh. Aku ada besi peguruan Sidin meninggal di Makkah, almarhum Guru Yahya. Sampai Sidin tuh betetapas. Memang ada kewajiban bini, Pak. Nah, namun kada kawa mencariakan pembantu sagan bini, mana pasti baju tuh kada salahnya amun kita membantu.
Ada salahnya amun kita membantu pekerjaan bini. Karena betetapas, bemasak itu sebenarnya kada wajib. Kada wajib bagi bini-bini. Kada wajib. Nah itu memang hukum sebenarnya nih. Seorang istri itu kewajiban lakinya memberi makani dengan makanan yang sudah masak. Nah itu sebenarnya tuh seminggu sekali disiapkan daging. Ada, jangan mandai harus sebenarnya, wakaring harus. Ada seminggu sekali daging dan itu nang masak. Jadi amun kita kada kau menyiapkan nang masak, lalu kita siapkan nang mentahnya, kita siapkan pembantu gerak. Nang mana pasakan baju, nang artinya nang memasakkan makanan. Mun kada kawan itu kita minta ridho lawan bini. Mun kada kawan itu minta ridho karena tamakan hak bini. Tamakan hak bini. Jangankan memasak, jangankan betetapas, menyusui anak aja gin. Itu kada wajib binian tak. Karena itu binian kan zaman Nabi napa diupahakan kala Rasulullah diupahkan kada? Diupahkan ka siapa? Ka Halimah Sa'diyah. Itu menunjukkan dalam Islam menyusui anak aja kada kewajiban bini. Diupahkan dan upahnya itu atas siapa? Atas si laki. Jadi kalau bini menyusui seorang itu ada hak upahnya. Fa'in ardha'na lakum fa'atuhunna ujurahun. Jika bini bintu menyusui anak bagi kalian, berikan mereka upah. Jadi bila hendak kawin, ikam harus mengaji ilmu hak-hak bini, hak-hak laki. Bila kada kawat gawin itu, ikam minta maaf berilaan non bini. Kayak ini pangdingnya kakak sudah. Minta maaf. Kada kawa menunaikan hak nang sebujurannya lagi. Asar ridha baridha aja. Asar ridha aja. Artinya disinilah kekuatan cinta ngarannya. Jangankan artinya nang nasi mentah nang apa. Artinya makan balas daun pisang gin kada apa-apa. Ya Allah. Minta ridha, minta halal. Nah, jadi kewajiban laki itu menyiapkan pembantu. Amun kada ada pembantu, bini aja baharaguan. Ini sudah bini nang baharaguan. Duit bini ha pulang dimakan. Duit bini ha pulang. Bini nang becari. Lakinya orang nang santai aja. Bah. Tak paling itu dunia. Ada kalau lakian, bini nang becari, di rumahnya nang apa, orang perjalanan lakiannya, tamakan hak bini itu.
Jangankan nang bini nang becari kita menjulungi nang mantah aja gitu, nang mantah aja. Itu sudah makan hak bini. Nah duit nah sagenukar baras, nah sagenukar baras, sagenukar iwak, tapi nang mantah, inya nang baharaguan tak makan hak. Jadi aku pribadi pun nah minta maaf juga tak makan hak bini juga aku. Kita harus bahasa ini harus gentleman. Nah, kita akui kita. Bila salah kita akui, bang kita salah, kita banyak tak makan hak bini. Jadi dia menang kayak itu tuh merasa kayak itu tuh ibarat bini itu bermamai itu ya banyak didangarakan aja bang ya. Ibarat bini itu bermamai karena apa? Karena ini lapah, maka bemasak, maka ini dangarakan bila nang lapah mendangarakan tutupi talinga lawan kapas kah kejelakan ada menangari lagi nya bermamai terus tinggarakan guring. Sayyidina Umar saja sidin pada syaitan saja ada wani berdebat Sayyidina Umar tapi di rumah nong bini bermain Sayyidina Umar harat kelak alahan pada syaitan itu syaitan aja buka lawan Sayyidina Umar sekali di rumah hinip Sayyidina Umar di memainang bini. Jadi dia sahabat apa pian? Aku jasidin menghargai lawan jasa-jasa biniku. Oh, gitu. Padahal cakap Sayyidina Umar hendak bakaras-karas sekali tinju gitu. Kau orang jaga Sayyidina Umar. Intinya ada kitab ngarannya Uqudul Lujain fi Huquqiz Zawjain ngarannya. Jadi Nabi itu pada membantu keluarga sidin. Fa idza hadaratis salatu maka apabila hadir sembahyang kharaja keluar sidin ila salati kepada sembahyang tinggalkan tak bahkan menjera Aisyah kami ini bepandiran lawan Nabi balulucuan begagayaannya bercandaannya begitu orang bang Nabi itu langsung berdiri bangkit menuju sembahyang seakan-akan Nabi itu kada kenal lawan kami bini-bini sidin dan kami pun seakan-akan kada kenal lagi lawan Nabi karena sibuk menyiapkan diri hendak menghadap Tuhan. Tuhan kayak Pak. Wa an Nabi Rifa'ata Tamim bin Usaid radhiyallahu anhu qala intahaitu ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Intahaitu ila Rasulillah sampai aku kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahwa yakhtubu Nabi sedang berkhutbah. Nabi haratan menghutbah. Tapi ini orang-orang asing nang pertama kali datang ke Madinah pertama kali berdapat Rasulullah. Maka haratan menghutbah Jumat nih di syarah disebut yakhtubu khutbatal Jum'ah. Sidin haratan menghutbah khutbah Jumat. Faqultu maka ku kata ya Rasulullah wahai Rasulullah rajulun gharibun laki-laki asing kan kada penduduk asli Madinah jaa datang si laki-laki nenena yas'alu an dinihi hendak bertanya andini tentang agamanya.
La yadri madinu. La yadri tidak tahu dia madinuhu apa agamanya. Jangan dibayangkan keadaan itu seperti wayah ini khutbah Jumat tuh nang fokus khutbah Jumat. Keadaan waktu itu napa Islam hanyar menyebar. Orang-orang banyak hanyar masuk Islam. Jadi waktu Nabi khutbah datang orang, wahai Rasulullah, ulun ni laki-laki asing nang jauh dari Madinah, nang artinya kada kau berdapat pian saben hari saben waktu. Nah, hendak bertakun tentang agama ni nah, ini hanya masuk Islam nah. Napa nggarang ajaran agama ni nang apa? Napa-napa kewajiban pada agama ni? Fa aqbala alayya Rasulullah. Maka menghadap alayya atasku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh Nabi. Wa taraka khutbatahu dan meninggalkan Nabi akan khutbahnya. Hatta taha sehingga sampai Nabi ilayya kepadaku. Turun Nabi pada mimbar. Turun Nabi pada mimbar. Nabi hartan khutbah, datang si Abi Rifa'ah Tamim bin Usaid nih. Ujar Tamim bin Usaid, ya Rasulullah, rajulun gharib. Takdirnya anak rajulun gharib. Itu takdir tak? Rajulun gharib itu jadi habar mubtada dibuang. Takdirnya anak rajulun gharib. Wahai Rasulullah, anak rajulun gharib. Ulun laki-laki asing. Nang jauh dari Madinah. Datang hendak bertakun tentang agama. Napa-napa kewajiban pada agama ni. Rasulullah hartan khutbah. Kada desiden bersangit-sangit. Kada desiden besarik-sarik. Napa ikam? Kada beadab aku hartan khutbah. Berpintar lolo-lolo. Dadak itu. Lagi bungul nih. Ada begini itu. Ada menyamban itu Nabi. Mendengar nang kayak itu suara. Nabi nah cangang lawan aku. Ujar Tamim bin Usaid. Lalu Nabi turun dari mimbar. Sidin datangi aku. Fa'utiya bi kursiyin. Maka didatangkan Nabi. Fa'utiya. Maka didatangkan Nabi. Bi kursiyin dengan kursi. Maka ada alaih. Maka duduk Nabi di atas kursi itu. Wa ja'ala yu'allimuni. Wa ja'ala dan jadilah baginda Nabi. Yu'allimuni malajari Nabi akan aku. Mimma 'allamahullah dari apa yang malajari akan sidin oleh Allah. Berduhara Nabi duduk mendatangi nah bawakan sahabat lain kursi. Sahabat lain kada ada bisa sarik dia. Kan bawakan kursi sahabat. Nah, Nabi duduk di kursi. Lajari Nabi kewajiban nikam ini rukun Islam ini, rukun iman ini. Dijalan Nabi, diajarin Nabi. Sehingga orang asing tuh merasa disayangi oleh Nabi, diperhatikan oleh Nabi, diperduliakan oleh Nabi. Nah. Imba sudah tuntung, Nabi melajari. Thumma ata khutbatahu. Kemudian Nabi mendatangkan akan khutbahnya. Hanya berbulu Nabi ke mimbar. Tarusakan sidin Nabi khutbah. Fa'atamma maka Nabi menyempurnakan akhirah akan akhir khutbah. Kayak apa? Adalah bukan sahabat Nabi bersarik-sarik. Gara-gara ikam mai habis khutbah lawas. Ada. Nah, disinilah mungkin artinya dalil bagi sebagian orang nang khutbah itu tuh ada ceramahnya di tengah-tengah atau kalau kita di Bung ini kan kita nang wajibnya aja
Rukun habis orang wajibnya rukun pertama duduk langsung na rukun khutbah kedua pulang na wajibnya aja juga. Di lain ada nang sudah rukun khutbah didatangkan hanya amma ba'du usikum nabiyyillahi ceramah lagi ceramah panjang itu ceramah nih tuh. Ceramah nih tuh ada nang sampai seperempat jam 20 menit. Nang bahasa Indonesia itu itu ceramahnya nih tuh. Kalau khutbah itu nang bahasa Arabnya tuh khutbah nih tuh. Rukun khutbah gitu bahasa Arab juga. Salah kan itu? Ada salah kan? Cuma kalau kita nih lain seperti keadaan kondisi awal-awal Islam. Ini sudah Islam kalau sudah bila hendak ceramah berpanjang-panjang habis Jumatan saja ceramah. Kayak apa orang bulikan kah ada kah? Itu bulikan kah ada? Bila bulik berarti orang hendak cari handapnya aja juga. Orang ingin aur, apalagi masjid artinya panas misalnya kipas angin matian misalnya. Apalagi artinya parut lapar. Men wayahin ini baik handap kalau orang nang pintar khutbahnya panjang. Pintar napa? Pintar pandir. Pintar maulah khutbah. Khutbah 20 menit, 30 menit. Itu orang pintar nih tuh. Bila khutbah panjang tuh. Kalau orang alim khutbahnya handap. Karena Nabi itu memperpendek khutbah dan memperpanjang sembahyang. Jadi khutbah orang nang pintar panjang itu orang pintar dah. Panjang khutbah pada sembahyang itu orang pintar pandir. Kalau orang alim bujur-bujur alim lawan syariat Nabi Rasulullah itu memperpanjang sembahyang dan memperpendek khutbah. Itu alim dengan sunnah Nabi. Wa an Anasin radhiyallahu anhu daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bahwasanya Rasulullah kana adalah baginda idza akala ta'aman apabila sidin makan ta'aman akan makanan la'iqa menjilat-jilat Nabi asabi'ahu thalatha akan jari-jari sidin nang tiga. Jari nang tiga itu jari tengah, jari tunjuk, ibu jari. Jadi Nabi makan 3 jari aja. Tapi nang dimakan tuh roti. Ya harus tahu, nah kan makanan roti kalau di Arab tuh. Amun nasi 3 jari. Nah, baik kan? Nah, di sinilah hukum adat lalu al-adah muhakkamah itu. Oh, anak sama Nabi makan 3 jari. Apalagi baik kawan 10 jari. Ya apa makan? Habis. Kawan kali mencerina, kenapa langsung suapan nah. Maka iwak bersamaan. Sawan 3 jari. Nah, tuhuk mano. Jadi artinya di sini hukum adat perlu diitibar dipandang juga.
kebiasaan Nabi makan 3 jari, tapi nang dimakan apa? Roti. Amun nasi bang, bubur bang, hah? Makan bubur pakai jari 3 jari, apa juga? Kau lah 3 jari makan bubur, oh ayam bersindok. Tapi Nabi bersindok lah. Jadi kada kawa kita tuh main bid'ah terus. Oh bid'ah. Nang dimakan aja gini dulu nah. Nabi makan nasi kah? Makan roti kah? Amun nang kadada zaman Nabi itu bid'ah, berarti makan nasi itu bid'ah. Dikit-dikit bid'ah, dikit-dikit bid'ah, udah kawan itu. HP ini bid'ah, orang bermotor bid'ah. Zaman Nabi ada motor beruntah aja. Nah jadi ini jari ini artinya karena ini makan sidin gandum. Jadi amun kita nasi adat kita kayak apa? Nggak makan nasi pakai ya tangan gunakan ya beretan tangan. Qala berkata rawi Sayyidina Anas. Ujar Anas, waqala dan bersabda Nabi, idza saqatat luqmatu ahadikum, apabila gugur suapan seseorang kalian, falyumit, hendaklah dia menyisihkan, hendaklah dia membuangi, bila ada paham. Falyumit, hendaklah dia membuangi anha daripada itu luqmah al-adza akan kotoran. Jadi kayak makan ini kisah makan roti. Makan roti gugur buangi nang rigatnya makan. Sama makanan lain tuh juga amun kawah aja dimanfaatkan tuh. Buang rigatnya, jangan belum 5 menit dimakan. Kadang kayak itu Nabi nang rigatnya dibuangi. Ada nang belum 5 menit belum 5 menit buangi nang rigatnya. Wal yakulha, hendaklah dia makan akan itu luqmah nang tagugur tadi. Wala yada'ha, dan tidak meninggalkan dia akan itu luqmah li syaitan, bagi syaitan. Jangan dilihatkan bila gugur segugurnya, kada diambil-ambil, kada dijumput-jumput. Itu syaitan yang makannya. Ada aja semalaman dibuang di situ, ada dimakan. Energinya diserap oleh syaitan, sehingga syaitan tuh punya kekuatan gizinya itu sehingga syaitan tuh punya kekuatan untuk menggoda kita, untuk menyesatkan manusia. Materi kita aja beda lawan syaitan. Kita dari tanah kan, syaitan dari api. Kadang sama makanan kita bang itu jadi makan oleh syaitan ya. Sama laman digunakan kada ada aja hilang bendanya, tetap ada aja di situ. Ada kayak itu bang. Gizinya yang diserapnya oleh syaitan tuh. Wa amara, dan menyuruh Nabi antuslata, bahwa dijilat-jilat al-qas'atu, piring.
Qas'ah itu bejana nangkawa 10 orang makan talam genal qas'ah. Qas'ah itu talam nangkawa 10 makan. Jadi Nabi itu menyuruh bila sudah makan, nah jadi makan betamnya sunnah Nabi. Karena Nabi la ya'kulu illa ala dhafaf. Nabi itu kada makan kecuali banyak tangan, betalam. Karena di talam itu kita melajari tawadu, kada ada memandang hina lawan kawan. Apalagi ada jijik lawan kawan, sombong benar nih tuh. Jahan. Udah hendak bakawan nang itu, udah hendak makan nang itu, sombong nih tuh. Man takabbara takaburit neraka. Hendak tahu sifat sombong deh kan? Kita ini ada sifat sombong ke diri. Bila jijik makan non kawan, udah hendak seorang ahli surga kalian, seorang nih ahli surga kan, mahina-hina orang. Hendak jawab kawan nang itu, hendak napang, mahina orang sudah diri. Kita nih bila ada sifat sombong, kada cagaran dihinggapi ilmu. Dalam ta'lim napa? Al ilmu harbun lil muta'ali. Ilmu itu menjauh bagi orang yang sombong, sebagaimana banyu menjauh daripada tempat nang tinggi. Ya, nang kada mau pahapalan, kada mau pandepatan, kada mau paham. Orang disuruh tawadu, disuruh hati ini. Kada usah kita nak kaya Rasulullah, merasa diri paling hina makhluk Allah. Kita kada menganggap diri kita lebih mulia dari orang aja nah. Itu sudah selamat kita. Kita kada merasa diri kita lebih mulia dari orang. Amun kita merasa diri kita lebih hina dari orang, harat benar sudah. Hakun jadi susuruhan orang kayak Rasulullah tadi, budak aja membayar sidin, membetak sehingga mana-mana ada bapak sidin. Nah, kita kada kawan kayak Rasulullah hati itu. Tapi paling tidak kita kada ada menganggap diri kita lebih tinggi, lebih mulia dari orang. Sehingga kita makan itu lawan siapakah? Makan lawan siapakah? Nah, ini kada berpilih kawan. Ini sudah nang pas kawannya kada ada. Makan ayo berduaan. Habis nang kita berlima berdua aja menghantam. Nah, itu alahan pada itu ngarannya. Dihurupi kawan kada hakun. Sombong benar itu. Dihurupi mati ditarim tuh Habib Umar tuh betalam juga dan kada boleh memilih kawan nih. Bila ada nang uang, ya betujuh bang di situ tuh betujuh. Jadi makan situ nang siapakah? Biar dah hadapi orang Afrika kah, orang mana kah? Nah, dah maka orang Afrika ni kenal awak tangan itu kenal anuan suapan itu tuh. Nya nasi samin dimakan itu nasi samin nah. Sekali aja nasi di Darul Mustafa tuh siang aja nasi. Kalau besukan roti becacap, ya roti dah deh. Anak kawan nang tiga nih roti tuh kenal rotinya. Gana pada muha seorang nih. Roti ini gana pada muha. Aku aja kada habis, separuh gini kada habis kok. Nah, jadi becacap ada kecacap kakupi menu kopi susu becacap besukan roti malam kadang-kadang nasi kadang-kadang bubur kadang-kadang roti cuma nang mesti nasi itu siang aja. Apa kita malam bubur aja kah? Bila nak kayak Darul Mustafa tuh besukan roti kita.
Wa amara, dan Nabi menyuruh antuslata bahwa dijilat al-qas'atu talam itu. Tapi menjilat itu pakai tangan. Nah, bakas makan. Nah, jilat. Kadunang. Ada kayak gitu. Jangan muha di katalam. Bahantup kena sama kepala kena. Nah, ini talam habis makan. Nah, dijilat, dihabisakan. Jangan kada berhabisan, apalagi berbuangan. Wala tubadzir tabdzira, jangan mubadzir. Innal mubadzirin kanu ikhwana syayatin. Orang mubadzir itu kawannya hantu. Lah, bila habis kurangi. Udah habis makan, kami hendak diet. Diet kurangi. Nah, asal 10 wancuh, ulah 5 wancuh aja ka. Sampai nang sisa makanan di talam tuh disuruh lebih menjilati. Menjilat tangan, nang 3 jari tadi. Nah, jilat. Kadonya nang langsung muntong pang ke dalam situ. Itu na jilat. Artinya habis bersih kalau ada nang kisah nang bebuangan makanan kayak orang sugih benar tuh. Bila masih bebuangan nasi bisa kupikirkan kita barantang aja kayak di Barabai. Di Barabai itu barantang nasi bayarnya 500.000, makan 2 kali sehari. Nah, jam 9 lawan jam 4. Nah, barantang jam 9, jadi besok kan ada rantang toh. Karena untuk istirahat kalau sampai jam 9:30 itu jam 8 sampai 9:30 istirahat, hanya mah ambil rantang toh. Nah, buahnya makanan. Entah buahnya berapa kali makan, wallahualam warung-warung ada aja Bang situ, cuman yang dapat jatah dari pesantren nang 500.000 itu makan 2 kali sehari. Neta berentang. Mau nang artinya nang kayak itu bila kada mata rantang, berarti kada enak makan, kada dapat nasi, kada buang nasi. Jadi si nang tukang masak ni kena bila di atas rantang buatinya luak di atas berentang. Hendak itu kah? Hah? Ada. Santriwati hendak itu juga kah? Ada. Kalau lain kita nang pina nasi pina bahamburan itu Pak. Ada ini kada menyambat santriwati kada juga, santri lakian kan sama aja juga. Jangan sampai bahamburan makanan itu. Sayangannya baras nang baik sudah ditukarakan, nang larang tuh. Kedamun makan dia tetap aja makan 3 kali sehari, cuma berentang. Paling-paling dinaikkan biayanya aja juga. Tapi menang ikam hendak nang kayak ini kita usahakan tetap aja ini nang penting jangan lagi bebuangan makanan itu aja kita. Wa amara an tuslatal qas'atu, Nabi menyuruh bahwa dijilat talam tu nah, dijilat. Qala berkata Nabi, fa innakum maka sesungguhnya kalian la tadrun tidak mengetahui kalian fi ayyi ta'amikum al barakatu pada apa jua makanan kalian al barakatu keberkahan. Kan kita kada tahu
Di mana Tuhan mandak berkah tuh? Di suapan pertama kah? Di suapan pertengahan kah? Di suapan terakhir kah? Atau di jilatan itu? Kita kada tahu. Berkah itu apa enggak? Berkah itu bertambah kebaikan Tuhan. Nang artinya maulah makanan yang kita makan tuh berkah sehingga menimbulkan tenaga, semangat untuk kita beribadat. Di mana Tuhan mandeki, di suapan mana kita kada tahu. Begitu kita makan, lalu makanan itu berkah. Berarti ada kayaknya ditimbulkan Tuhan dari sebab kita kanyang parut tadi hendak menggunakan tenaga yang timbul dari makanan tadi untuk beribadat, hendak mutalaah, hendak belajar, hendak berzikir, hendak membaca dalail. Pokoknya tenaga yang timbul daripada makanan tadi, kepikiran hendak kebaikan lah, itu berkah. Nah, di mana timbulnya keberkahan yang itu dari sebab suapan yang mana? Kita kada tahu. Barangkali di permulaan ketika kita mengucap bismillah, atau di pertengahan, atau di paampihan ketika kita menjilat sisa-sisa makanan yang ada itu. Karena kita mengamalkan sunnah Rasulullah. Nah, itu. Nyata syarat Tuhan, Pak, di mana kemanda? Kemudian Wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Al-Fatihah.